АллахӀ воцчун кхечун кхойкхучара олу, шаьш оцу эвлияашка орца доьхучу хенахь, и шайна АллахӀана юккъе бехкар бен кхин хӀума а дац шаьш. Цара АллахӀ шаьш герга дигархьама бен ма кхечу хӀуманна шаьш цаьрга кхойкхуш дац олу цара. Делахь а, оцу кепара хӀума а Делан Элча волу заман чохь хилла болу мушрик наха а цхьаьна олуш хилла иза. Аша оцу цӀунашка хӀунда доьху аьлча, оцу цӀунашка хӀунда кхойкху аша, я малайкашка хӀунда кхойкху аша, я эвлияашка хӀунда кхойкху аша, орца хӀунда доьху аша цаьргара? АллахӀ Ӏазза ва Джалла шега цхьаьнга деха ца баха, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша ву ца баха, аша дехчунна шуна жоп луш, аша орца дехча шуна гӀо деш. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала церан хьокъехь боху, цара хӀун олура: «ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى». Оха оцу тхайн цӀунашна Ӏибадат ма ца дора, цара тхо АллахӀана герга дигархьама бен аьлла. И орца дехар, я доӀа дар, я кхайкхар, иза Ӏибадат ду, иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара. Цундела и Ӏибадат АллахӀигара дӀадерзадар, иза стаг дин чуьра аравоккхуш хӀума ду иза.